Jang lupa e, anak cucu di Siwalete sio ale, sio gandong e. Hai saudara, se gandong, ingat akang negeriku. Siwalete surga ale. Meski jauh dari mata, jangan lupa sio gandong e, anak cucu di Siwalete sio ale. Oh, oh, anak cucu di Siwalete Matitallo. Penyerahan calon mempulatu oleh mata rumah kepada Pu Weno, Pu Henapuro. Hormase, hormase, hormase Intalo, Intalo Siwalete Matita. Hormase Pu Inapunyo, ere Intalo Siwalete Matita. Hormase Pu Pasakio Sangirio, ere Intalo Siwalete Matita. Hormase Murua Malakau, ere Intalo Siwalete Matita. Hormase Malahino, ere Intalo Siwalete Matita. Oras ne, ami hoka, sa ahu pu. Au kakae, ana mana walon pu. Kese eko palehi ana ini. Ana ya tika yo kai sama pu. Peke-peke ini, ana ini tarima ohano pu. Sebelum ana ini tarima ohano, au palae, ere Pu Henapunyo. Pu, hatai ananya ya. Hatai anai manta-manta. Karna uma ameno, sa amano repu kokonya. Jadi au palae here Pu Henapunyo. Lalu ini poko salao, amano ni, kala teresi pu. Oh, hormate. Hormate lai siwa, hormate lai lima. Oh, tabia. Hormate! Hormate, pon-pon. Tabiang pung nana. Tabiang pung eno salaroe. Tabiang pung mata. Here luma mano. Latu. Au pasakio. Sanirio. Ami lalaringa pu. Ami seru malai pu mai o kasi amano ni. Hormati pon-pon. Tabiang pu mena. Tabiang pu weno salaroe. Tabiang pu mata. Hele lumamano latu. Au pasakio. Sanirio. Ami lalaringa pu. Ami seru malai pu mai o kasi amano ni. Jadi, ami hele pasakio sanirio. Intalo. Lalari. Tarima le. Au sabia, au hormati. Mai. Kita ikuti pasawari adat atau sumpah adat bagi calon upulatu oleh Pu Henapunu. Upacara. Nao. Lampuano. Pulano. Piamano. Awa. Asua. Hui lahamul, labina. Hui tua. Akom. Lim siwa. Lim. Ih, muri. Inya pantora siwa. Nekaram. Hau siwa. Mewalam. Uma. Ma. Rumah mano siwa. Siwa para. Siwa para kau. Rumah. Rumah. Ma. Ma. Hatai, aya. Hatai, amana, aya. Pisara, pisara, aya. Hatai, hatai, aya. Upu ina, mudua malakau, mai rau, waupu asal basudara. Kita semua telah mengikuti pelaksanaan sumpah adat bagi Upulatu Inta Siwalete Matita. Upacara ini secara sumpah adat kita sudah laksanakan pagi hari ini. Kita akan melanjutkan nanti pada pukul 10 dengan pengukuhan pelantikan Upulatu sebagai kepala adat Ita Seo Lete Matita yang akan dilaksanakan di atas Utaro Rima Mai Lekutu yang akan disaksikan oleh Bupati dan rombongan. Dengan demikian, bagi masyarakat Inta Siwalete Matita, mari kita sukseskan acara ini. Jam 9 tepat, basudara, waupu asal basudara, hadirlah di tempat ini. Kita siapkan atiting kita untuk acara makan patita pada jam 12. Ini adalah kewajiban kita sebagai ana negeri, ana adat Inta Siwalete Matita. Sekian kita punya pengumuman, dan acara sumpah adat sudah dinyatakan selesai. Kita akan mengantar pulang Upulatu ke kediamannya di Mataruma, Wae Teumata. Ada kita bawa di sini. Memori kamera. Iya. Sini saja. Sini saja, sini saja. Sini saja, dong dua aja. Ya, lewat pintu itu belakang. Iya. Iya. Hah? Musti ada orang kawal oto sana lai. Bapak polisi lia yang luas saja, lia yang luas saja. Iya. Undangan dari P31 Kabaresi. Udan Beringin 01. Bu Ketua Pengadilan Negeri Pasoli, Bu Mawen, BLKP Makariki, Ina Mawen, Ina Ketua Latupati Maluku Tengah, Upu Latu, Upu Pejabat, Inta Lorima, Upu Ketua Sanirio, Inta Lorima, Upu Latu, Inta Pelagandong. Sanirio, Ketua Sanirio, Inta Pelagandong. Upu Latu memasuki, menaiki KA Utaro, Rima Mae Lekutu. Nah, dia buka. Hormat Bapu! Inta lo, ere inta sio ale matita. Hormat polisi! Ere sarasi, ere inta sio ale matita. Tabiang Upu Latu! Upu Mario Lalo! Ere inta sio ale matita. Upu Wae Teno Mata, Ruma Haro. Tabia! Pu pasakio ale sani ramano. Ere inta sio ale matita. Yabia Pu Ene Puno. Ere inta sio ale matita. Yabia Kapitan Nairalo. Ere inta sio ale matita. Tabia Maweng. Ere inta sio ale matita. Tabia Bapu Lamu Lapono. Ere inta sio ale matita. Tabia Bapu Ama Ina Ngura Malakau. Ere inta sio ale matita. Ana Kominiano. Ana Suralo. Ana Konario. Ana Panario. Oh, mana sio siwa, apa sio lima, au tabia. Lagi sambut, kena pulu. Oh, nate. Au tabia. Au pulu, pulu, pulu. Au palai, tu. Bapak Bupati dan Ibu beserta rombongan dipersilakan duduk kembali. Pelantikan pengukuhan Upu Latu Inta Siwalete Matita yang dilaksanakan oleh Pu Henapuno dengan tanda pemasangan kansorio dan tanda pengenal kebesaran. Atai amano na aya. Atai manta-manta. Bisa la manta-manta. So, yo, de amano. Kono kaurung. Alo poko sala. Kaurung pake. Sei ne bahatu. Hatu pake. Sebuah amanat dan tanggung jawab, tapi juga dibebani dengan akibat dan risiko dalam sebuah penyelewengan dalam pengabdian yang luhur. Ri inta siwa lete matita adalah terbeban di atas pundak Ompu Latu. Ompu Latu dipersilakan. Rapat Saniri Besar Inta Siwa Lete Matita dengan pemukulan tipa negeri memanggil para rakyat. Ompu Latu dan Paseke Saniri, persilakan duduk untuk membuka rapat Saniri Besar. Tabea. Dengan memanjatkan puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, Dia Yang Maha Esa, Rapat Saniri Besar kami, saya buka dan sekaligus saya tutup dengan resmi. Tabea. Apa buah? Ompu Latu, Inta Siwa Lete Matita, Paseke Saniri dapat mengambil tempat di tenda. Oh, kapia! Au hormati! Awe, bapa saudara. Terus, so sini. Au kapia, au hormati.